Dora. Dora y ddraig ydw i. Dwi'n byw ar y mynydd. Dwi'n byw mewn ogof ar y mynydd. Ble mae Dora yn byw? Mewn. Yn ogof ar y mynydd. Dwi'n hoffi bwyta. Dyma dad y ogof. Mae dad y hoffi bwyta. Bore da, Fred a dwi. Dwi'n hoffi bwyta brecwast, cinio, te a swper. Ydy Dora yn hoffi bwyta brecwast? Ydy. Dwi'n hoffi bwyta pysgod yn y môr. Dydy ddim yn hoffi pysgod. Ydy Fred yn hoffi pysgod? Dydy ddim. Dydy ddim. Da iawn. Dwi'n hoffi moron amser cinio. Dwi ddim yn hoffi moron. Ydy Dora yn hoffi moron? Ydy. This is tea slices soft. Da iawn. Dwi'n hoffi bwyta aflau yn y prynhawn. Dwi'n ddim yn hoffi aflau. Ydy Dora yn bwyta afalau yn y bore? Nag ydy. Dwi'n hoffi bwyta swper. Help! O dad, mae dan tost a fi. Dwi'n tost. Beth sy'n bod ar dad? Dost. Da iawn. O dad, dydy dad ddim yn bwyta bwyd iach. Mae dad yn bwyta sbwriel. Dwi ddim eisiau bwyd, mae banog am i. O, trueni. Ydy dad yn hoffi bwyd iach? Nag ydy. Da iawn. Aw!